Jadi nan haroto ko tamasuak setan. Jam sabaiko jak pagi sampai potang, sampai lo malam, dek haroto juo lai. Abih lo kito mamikia haroto akhirat kito, ah, siko nan sulik, ya. Nan kini-kini lu kan ado lo urang jawek pado itu dah. Nan kini-kini, nan isuak-isuak. Neh, padahal sakian banyak haroto nan kito kumpuan, kok nyampang kato Allah, jan mati lai, sakik ajo lah kito, ndak ado guno haroto tadi lai. Nan takonang cieknyo baa badan ka sehat. Oh, tabayang ameh, tabayang haroto, tabayang pitih, ndak ado tu lai doh. Nan takonang baa badan ka sehat, di mano wak nan pandai, wak nan pai ka kiro, wak nan pai ka kiro. Dek kito dek dunia ari sahari dipatigo, malam samalam dipaompek, iyo nomor ati kito sibuk dek harato. Padahal, koneng lah dek awak, kocik kaji ciek kaji kuah, baso kok kayo indak karono dek usaho doh, dek nasib. Kotik umpamo dinasibkan dek Allah Ta'ala, ditakodirkan dek Allah Ta'ala, umua 35, kayo. Macam ngaji lah kotik itu. Ndak ado salah, umua 35 kayo. Kalau Allah ka maagiah sobok, kalau Allah ka maagiah rasaki, nyo ndak nanti sobok dah. Nyo kito yo kadang mananti sobok juo kito lai. Nyo rasaki ko ado duo dek Allah Ta'ala. Ado nan makamai asbab basobok mangko ado. Nan kaduo tajarib. Kalau lah tajarib ko, ko ndak mananti sobok lai. Kalau lah jatah tibo tu, mano tibo ajo nyo. Sobok madon bumi jo langik, Tuhan ndak bagi sobok. Ndak payah dek Tuhan. Katiko Tuhan nak baragiah, awak ndak ado mancari. Agiah contoh ciek, Pak. Kok iyo rasaki dek mancari, dek bausaho, ado urang gaek, urang gaek ambo sakik, Pak. Talatak di rumah. Ni rasaki tu dak putuih, tibo atau abih. Nah, barati rasaki ko indak dek usaho kironyo. "Wa ma min dabbatil ard illa 'alallahi rizquha," tu kato Tuhan. Sagalo nan maloto di ateh bumi ko, rasaki lah diatur dek Allah Ta'ala, lah dijamin dek Allah Ta'ala. Cuma kito disuruah barusaho ko, iko ibadah dek kito. Bertebaranlah kamu di muko bumi. Kok nak manggaleh, poilah ka pasa. Kok nak batani, masuak ka sawah. Kok nak manombang, tu ka tanah aia. Kok nak bakayu, teng ka limbo. Ado namo ka dalam pasa lo, mancari paua yo di pangka paua, mancari mangga di pangka mangga. Dak amuah dek nan lain doh. Ah, tu nan ibadah awak. Tapi rasaki, jan sangkuik-sangkuikkan dek kito ka usaho kito. Imam Syafi'i baguru ka Imam Malik. Imam Maliki guru ado. Nyo urang ko kan ompek imam ayo. Imam Hanafi nan paliang tuo. Murid baliau Imam Maliki. Imam Maliki punyo murid Syafi'i. Imam Syafi'i punyo murid Hambali, Imam Ahmad bin Hambal. Urang ko buya jo murid, iyo mah tu. Tapi paham e balain-lain, buek mazhab sorang-sorang. Katiko Imam Syafi'i nan baguru ka Imam Maliki tako, bacaritolah Imam Maliki, bacaramah Imam Maliki ka Imam Syafi'i. Pi'i, yo ya, ketahuilah dek engkau, baso rasaki ko nak indak dek usaho doh. Apo tu, Buya? Allah nan agiah, tanpa usaha pun bisa, kecek Imam Maliki. Nyo bantah dek Imam Syafi'i. Ah, tu yo salah kaji Buya, Buya. Apo nan salah kan? Yo, baco ayat nan tadi, "Wa ma min dabbatil ard illa 'alallahi rizquha." Sagalo nan malatak di ateh bumi, rasaki lah diatur dek Allah Ta'ala, kecek Imam Maliki. Dak, Buya. Nyo pakailah pituah awak dek Buya Imam, dek Imam Syafi'i. Ado paho, ado kaki, ado usaho, ado rasaki. Tu kato Imam Syafi'i. Sainggo dak mau sudah parundingan Buya jo murid kato. Manogaan kecek sorang-sorang, manogaan pandapek sorang-sorang, dak mau sasuai. Ari lah baari, bulan lah babulan, sampai 3 bulan, pado suatu kali ado urang sadang panen anggur. Imam Syafi'i lalu tantang itu lah tu. Kecuali di panen anggur urang e. Nyo tolonglah dek Imam Syafi'i urang panen anggur tadi. Lah sudah panen, lah timbo dalam tompek e, Ah, nyo ka poi Imam Syafi'i lah, nyo bungkuih lah dek urang anggur. Ako anggur, Imam. Bolah, raso tarimo kasih kami. Tapona dek Imam Syafi'i perdebatan inyo jo gurunyo. Nyo bao anggur tadi, poi datang ka surau Buya, ka surau Imam Maliki. "Assalamualaikum, Buya." "Salam, naiaklah." Duduak. Ha, makan Syafi'i, Buya. Makan anggur lah baduo. Sadang manjadi makan anggur, Imam Syafi'i codiak mah. Nyo masuakan Buya suok kandang tu. Sudah tu, nyo tangani tu. Sadang makan tadi, "Buya, yo. 3 bulan nan lapeh kito pernah berdebat, Buya." "Yo. Apo nan kito perdebatkan?" Kato Buya, rasoki tu Allah maagiah tanpa usaha pun bisa. Tapi dek ambo, rasoki tu iyo jo usaho jalannyo mangko dapek. Ah, kan ko kecek Imam Syafi'i. Iyo, itu debat kito 3 bulan nan lapeh. Ambo nak mangecek kek Buya, baso pandapek ambo nan batua, Buya. Apo tu? Apo buktinyo? Kalau ndak ambo tolong urang panen anggur tadi, lalu ajo ambo di muko ladangnyo tu, ndak ka diagiah ambo dek Buya. Apo bukti, Buya? Oh, ndak batua ambo dek Buya. Nan kecek Imam Syafi'i. Batua kecek Imam Maliki. Tapi katahuilah dek kau, Pi'i, pandapek ambo batua lo nyo. Ambo dak soto manolong urang panen anggur, kan makan anggur lo. Kalian paham kito carito, yo kan? Nah, jadi makam tu nyo buek duo lah. Partamo makam asbab, kaduo makam tajarib. Nah, asbab ko ado sobab. Nah, kullu amrin bisababin, segala sesuatu tu ada sebabnya. Tapi segala sesuatu tu dak buliah awak manyangkuik ka sobab doh, di mano latak Tuhan. Tuhan kok ka babuek, tapi fa'alul lima yurid, nyo buek sakondak e. Dak ado ge sobab tu bisa nyo buek dah. Oh, disabuik mati karano dek sakik, dak. Ado nan dak sakik mati juo. Oh, gabak di ulu tando ka ujan, cewang di langik tando ka paneh. Tu nan sobok. Katiko Allah dak ka maagiah sobok, dak ado ujan paneh tu, tu pernah juo kito basobok, dak? Ari ujan, ari paneh, tapi ujan tu turun. Ah, tu maaja kito Tuhan sabananyo. Kini kito di mano togak kito? Togak kok kito di makam asbab, ayo, dek itulah kito. Dek sobok tu lah kito mandapek. Tapi kito tingkek satingkek lai, togaklah kito di makam tajarib. Nan tajarib ko, kalau kito buang ka basawah, tajorek, iyo lah tajorek, iyo lah sakobek, lah takaik. Nah, tu. Lah ado kaitan jo Allah tu. Lah dokek kito jo Allah tu, lah nyo bukaan dek Allah rasio-rasio tu. Dek kito, bagi contoh nan tajarib tu model apo, yo? Kalau urang nan tajarib tu, yo ndak susah dek Allah. Rasoki datang dari Allah. Kalau Allah mau, dak ado nanti sobok. Lah mungkin ati lah bulek pamandangan di sinan. Baso dak ado ka basangkuik-sangkuik ka makhluk Allah, nyo kok ka bagi rasoki lai dah. Tapi dak omo pohon ajo doh. Ibadah, zikir, doa, lengkap karajo kito. Iyo lah mamakai suruah inyo, lah maotin toga inyo, lah tajorek kito dinyo gitu. Lah sakobek awak dinyo, lah dapek hubungan tali hubungan. Rasio lah nyo buka. Kalau lah dekat kito dengan Allah tu, janji Allah di surah At-Thalaq, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapo urang nan bertawakal, nan basorah diri, nan lah tagantuang jo Allah Ta'ala, mako kok bamasalah, makhraja, kami agiah jalan kaluar. Wa yarzuqhu, dan rasoki, la yahtasib, nan dak nyo songko-songko. Karajo kito manggaleh, dak? Tantu cek kito kalau caro makam asbab, kito dari manggaleh tu dapek pitih, dak? Tapi Allah Ta'ala kalau lah tajarib, dak dari galeh tu tibo pitih dari nan lain. Tukang silawek dapek pitih, logika dari mano kalau lai diundang urang basilawek? Kadang dak pai silawek, dapek pitih ado juo. Bogey ado kan? Ah, monto-monto ubek ajo kadang. Monto kotek mulia aja. Eh, mana pandai monto deh? Monto ajo ikuti kotek aja. Ah, jadi lo coba-coba. Ayah ka sakali barang tunggu batu lah, aman ka jago barang tunggu, kurang pula nak kami rayu, mungkin tanya padang pisau kawan, tanya kumpul kawan, Alah pado utang lo 50. Indak disangko-sangko. Kalau nan rasoki tu dak tontu ajo. Kalau Tuhan ka maagiah. Dek kito kan bakato, rasoki dak bapintu. Ah, tu mukasuik dak bapintu, dak tontu pintu, eh. Bukan dak ado pintu, di mano ka lalu kalau dak ado pintu, eh? Ah, tapi pintu tu dak tahu dek awak. Karano Tuhan kok ka babuek dak mananti sobok. Innaka ala kulli syai'in qadir. Inyo kuaso dari sagalo sasuatu apo pun. Untuak mamindah-mindahkan tu dek Allah Taala ado nan sulik tu. Bagi kaji awak malam kini ni, amalkan ko dak awak, eh. Kito dalam iduik ko jauah dari agamo, jauah kito dari Tuhan, dek apo? Dek dunia tu. Iyo dak? Dek dunia, dek rasoki, dek mamburu pitih, dek mancari duit, siko tabelok kito sabananyo. Dan pitih ko indak sagala-galanya doh, tapi untuak babuek sasuatu, pitih lah nan ka maatur. Apo ndak, pakai cek urang Medan, hepeng nan mangatur negara on. Pitih nan maatur negara ko. Pitih sagalo, sagalo pitih, pitih, pitih. Sompik lalu nunggu barokok, pitih, pitih. Dek pitih ajo sampai. Dek mamburu pitih, kito jauah dari Tuhan. Iyo lai dak kito, oh, tingga suruhan inyo doh. Bayang lai tawi, mandoa lai tawi, tapi larangan Allah kadang talaksanaan dek awak. Dek setan di sinan di pitih. Apo mukasuik? Nan setan ko tibo di pitih, apo cek nak ka masuak tentara, ka masuak polisi. Bayia sakian. Lah bando lo dek kito. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, kato Tuhan, kato Nabi. Nan maagiah sogok jo nan manarimo sogok samo-samo ka narako latak. Nan maagiah nan manarimo samo. Ah, tajauah kito dari Tuhan. Kito ragu dengan rahmat Allah. Katokanlah, kok ndak kito minta pitih 150 juta, ndak kito bayia, kito dek takuik, iko larangan Nabi, iko larangan Allah. Ndak kito bayia. Kalau Allah ka maagiah, ndak porlu tambah pitih tadi, lulus juo, Pak. Buka Ali Imran ayat 25, 26 nanti. "Qul Allahumma malikal mulki," katakanlah, Allah nan punyo kakuasaan, Allah nan punyo jabatan, Inyo nan maagiah jabatan, Inyo nan ka mancabuik jabatan tu, Inyo nan ka mainon, Inyo nan ka maangkek. Biyadikal khair, di tangan Allah sagalo-galonyo. Di tangan Inyo sajo. Cuma kito kadang dek ragu, gamang juo, dek dunia jauah Allah, dek dunia talanggar Allah dek kito. Atau kito mintak juo lah. Apo guno kito mamintak kapotang kalian Tuhan kapado pitih? Dak picayo kalian baso rahmat rasoki tu den nan maagiah doh. Cek kalian dari pitih tu asa, mangapo kalian mintak juo ka den? Kito samo nyo dak, nyo balakangi kito dek. Dek apo? Putuih asa dengan rahmat Allah. Sangajo bakombang kaji Imam Syafi'i tadi, nak nyo masuak kaji kito, Pak. Baso inti kaji kito kini, dek dunia ko, putuih kito jo Tuhan. Tu nan karajo setan, mamutuih kito jo Tuhan. Supayo jan patuah kito ka Tuhan, jan dokek kito ka Tuhan. Sobek kalau dokek kito ka Tuhan, rasoki tibo tanpa disangka-sangka. Urang ko taat. Nah, kini nyo jauah kito jo Tuhan tu. Lah jauah kito jo Tuhan, masuak jarum nan lain. Putuih aso jo rahmat Tuhan kito ni. Kini dek dunia kito dak ado nan dak mangato payah tu. Tapi, ad-du'a silahul mukmin, doa ko sanjato urang mukmin. Ambo tingga doa beko di siko lah ado spidol, Dik. Usahoan spidol ciek, ambo tulih doa, beko kito apa doa tu kito wiridkan. Apo gunonyo doa ko? Nak tontu etek apak uda kakuasaan Tuhan, ya. Kalau Tuhan ka babuek tu, dak ado nan payah dek Allah Taala doh. Mambuek bumi jo langik lai dak payah dek nyo. Nah, tontu jo kakuasaan Tuhan, wiridkan doa ko beko, sudah itu coliaklah. Sudah awak baco doa tu, rasokan. Yakin pasang, baso Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Baso Allah iyo di ateh sagalo-galo e. Inyo nan ketua, inyo nan bos, inyo nan dak pernah pensiun. Kan alun pernah Allah tadanga pensiun, dah. Tuan Allah di zaman Nabi Adam, ambo raso lai itu juo Tuan Allah kini dah. Kan iyo lai dak, Tek? Lai dak batuka kah? Lai itu juo dah. Katiko di zaman Nabi Sulaiman carito buka. Ha. Oke, ya, begitu, Tek. Kito kini kan wajah-wajah panuah masalah jo wajah kito, Pak. Yo, batua. Iyo dah. Masalah kito banyak, masalah tu sorang, masalah apo lah, bukan masalah. Masalah. Ha. Ubek dari sakalian masalah, dak ado lai pado mandongang kaji. Kecek Aa Gym, jagalah hati, jangan kau nodai, jagalah hati lentera hidup ini. Kini baapo kato urang hati, nyo lah padam lentera. Dek apo? Dek masalah, tasangkuik hati ka dunia, dak tasangkuik ka bakeh Allah. Kini ambo maaja, pokok batulih doa, untuak panyangkuik hati ka Tuhan Allah, doa. Nak nyo tasumbu di mano ajo, so, kiro setuju kito tu? Baik. Nah, baruntuanglah urang nan lai kamari. Kini dah urang nan di lua tu, tak ado urang ka maagiah doa, Buya. Tapi kau pas maagiah doa, ambo niang lai. Nah,